Раҫҫейре Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Ҫавна май республикӑри шкулсенче те паттӑрлӑх урокӗсем иртрӗҫ. Канаш районӗнчи Янкӑлч шкулӗнче вӗренекенсем хальхинче куҫа-куҫӑн мар пулин те хӑйсен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей Геройне, авиацин генерал-лейтенантне Николай Гаврилова сумлӑ уявпа саламларӗҫ. Ентешӗпе вӗсем онлайн меслетпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Николай Федорович ачасемпе тӗл пулма яланах хапӑл. Инҫет мелӗпе тӑван ялӗсемпе курнӑҫни уншӑн уйрӑмах хаклӑ. Чи малтанах шкул директорӗ саламларӗ. Уяв тӗлне хӑйсен геройӗпе мӗн таранччен мухтаннине палӑртса шкулта ролик та хатӗрленӗ. Унта Николай Гаврилов ӗҫӗ-хӗлне, паттӑрла ӗҫӗсене ҫутатнӑ. Ҫемье архивӗнчи материалсене те усӑ курнӑ. Пӗр тӗл пулнӑ чухне ачасем летчика хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те пачӗҫ. Пӗчӗк чухне мӗн пирки ӗмӗтленнӗ, Ҫар ӗҫӗнче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ утӑмсене тунӑ чухне хумханман-и? Пилӗк паллӑсемпе ҫеҫ вӗреннӗскер мӗнле кӗнекесем вуланӑ, хӑш предметсене уйрӑмах кӑмӑлланӑ? Николай Гаврилов кашнин ыйтӑвне туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Шолоховӑн «Тихий Дон» романне юратса вуланине, пӗчӗк чухнехи пысӑк ӗмӗчӗпе ҫунатланса ҫине тӑрсах физика, географи, истори, литература вӗреннине аса илчӗ. Чи пӗлтерӗшли те хакли вара уншӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланни. Ҫар летчикӗ пулас тенӗскер хӑйӗн тӗллевӗ патне ҫитнӗ. Ачасене те пӗр тытнӑ шухӑша вӗҫертмесӗр палӑртни патне ҫирӗппӗн утма сунчӗ вӑл. Сӑмах май, Янкӑлчри шкул Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫавӑн пекех Шупашкарти 22-мӗш шкулта Чӑваш Республикин мухтавлӑ ывӑлӗн ятне илнӗ. Унта кӑҫал ҫар мухтавӗн музейӗ уҫӑлчӗ. Виҫӗ пайран тӑрать вӑл. Пӗри Раҫҫей Геройӗн, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ҫар летчикӗн, генерал-лейтенантӑн Николай Гавриловӑн пурнӑҫӗпе, паттӑр ӗҫӗпе паллаштарать. Шкул коллективӗ хӑй ҫак йышӑнупа ман пата асӑнчӗ те вара эп килӗшрӗм вӗсен ыйтӑвӗпе. Ҫак музейра пӗлнӗ япаласем пулӑшас пулсан пирӗн ачасене лайӑхрах вӗренме, пурнӑҫ ҫулне тупма ман савӑнас пулать. Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче саккӑрмӗш класра вӗренекенсем вара Николай Бударинпа ҫыхӑнчӗҫ. Раҫҫей Геройӗ виҫӗ хутчен космосра пулнӑ. Сӑмах май, вӑл 33 ҫула ҫитсен тин заявка тӑратма хӑю ҫитернӗ. Вӑтӑр улттӑра чухне вара ӑна космонавтсен ретне илнӗ. Хӗрӗх икке ҫитсен пӗрремӗш вӗҫеве тухнӑ. Кадетсем паллӑ ентешпе мӑнаҫланнине палӑртрӗҫ, майлӑ вӑхӑтпа усӑ курса ыйтусем пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталья Егорова, Виолетта Александрова.